Diyos, marahay na hapon po sa indo mga tugang. Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode at sa indong mga cellphone, likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantinerong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin o rugnaan selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Luhod po ang gabos sa pagpamibikan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marahay na pag-aataman kan sa imong linalang, dahil minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngonya na mamatayan mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, dahil kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa mo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural mano kagibuhan in tawo, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, ikatulong Domingo kan ordinaryong panahon, pinapagirumdum kita na sa kadikluman kan sa tuyang buhay, ang Diyos minalaog sa to, dagaan paglaom asin pangapudan kan pagkasararo asin pagmisyon. Inaalok kita ni Jesus na magsunod sa iya asin magtiwala sa sayang mga plano. Buksan niya to ang sa tuyang mga puso, tanganing magiyahan kita kan Diyos. Matukduan asin gibuhon na mga dayupot na disipulos, banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awiton an awit sa pagpuon. Isang ini para sa gabos na intensyon. Sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katorino nga nagikan Yesu Kristo kagurang nanta, si pagkamot kan Dios, pagisamarok at Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Magkatugang ako, untaan sa tao mga kasalan, tangani magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamang. Sin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles and Santos, sinsaindo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Mayrak man lagod sa toon, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa taong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa ating langit no, Diyos amang makakamang, kagurang na aking buktong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan naman. Kasanan, kagurangan, kasanan, o kalangkaw. Yesu Kristo, kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, Diyos na makakaman, sagod paman, pasunudan sa imong mga gawian, sa mga gawian sa imong karahayan, tanganing sangaran kan namamutan mong aki, magkanigo kaming magpadakol sa mga gibong marahay. Huli kay Yesu Kristo, kagurang naniyamo sa imong aki, kay babang nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, nagtataram si Propeta Isaías sa mga tawong nasasakitan sa buhay. Nangako siya na ang Diyos madatong sa inda, asin hahaleon gabos na kadipisilan, tatapuson kan kagurangnan ang kagabatan kan buhay, asin tatawan girarainin kaugmahan. Ang Diyos nagtatao nin liwanag sa satong mga buhay, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mayunin paagi para sa inda tanganing makadulag sa panahon na ininin kasakitan. Ang daga kan mga tribo ni Zabulon asin ni Neftali, nakaito daga nin kasusupgan.
Iyo ang magdadara sa kaumawan sa rehiyon na ini. Magpuon sa dagat ni Mediteraneo, pasiring sa sirangan. Sa daga sa hibong kang salog ni Jordan. Asin maski sa Galilea mismo, na pinag-eerokan kan mga dayuhan. Nakahilin dakulang liwanag ang mga tawong naglalakaw sa kadikloman. Ang mga nag-erok sa daga nin mahibog na kadikloman. Naliliwanagan ng unyan, tinauwan mo sinda ninda kulang kaugmawan. Kagurangnan pinaugma mo sinda, nauugma sinda sa saimong ginibo. Siring na nauugma ang mga tao kun sinda nag-aani o kun sinda naghihiras kan mga sinamsam. Hulita sa imong binari ang sakal na nagkakapagabat sa saindang mga na ipinapakol sa saindang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-api sa asin anandaya kan sa imong banwaan. Siring na dinaog mo kaidto ang hukbo ni Midian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Ang kagurangnan iyo ang sa kuyang ilaw asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matatakotan. Ang kagurangnan iyo ang pailihan nin sa kong buhay. Sa kiisay ako matatakot. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Saro sana ang hinahagad ko sa kagurangnan. Saro sanang bagay ang sakong minamaawot. Na ako mag-erok sa harong nin kagurangnan sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Na mahiling ko ang kagayonan nin kagurangnan. Asin magpabibi sa iyang pinag-eerokan. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Minatubod akong mahihiling ko ang pagkamarahayon nin kagurangnan sa daga nin mga nabubuhay. Magsarig sa kagurangnan, magmaisog, pakusugon ang puso, magsarig sa kagurangnan. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, madadangog ta na nagtataram si San Pablo sa komunidad na iwasan ang pagkabaranga asin magkasararo kay Kristo. Pinapagirumdum niya sinda na ang pagsunod bako sa manlain-lain na leader, kundi sa sarong Diyos. Sana. Tinutukduan kita na mas importante ang mensahe ni Kristo kaysa opinyon kan mga tao. Manugod sa pagkasararo sa laog kan pamilya, parokya asin kan bilog na simbahan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, sa ngaran ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan, nakikimaherak ako sa indo, mga tugang, na magkauruyon kamo nganing dai kamo magkabarangga. Magkasararo kamo sa isip, saka sa katuyohan. Sinasabi ko ini, hulita, inusip sa ko kan nagkapirang kaayon sa pamilya ni Chloe. Naigwanin pag-iriwal dyan sa indo. Manlain-lain ang pinagsasabi kan lambang saro sa indo. May nagsasabing ki Pablo ako, an iba ki Apolos ako, an iba ki Pedro ako. Dangan, an iba naman nagsasabing ki Kristo ako. Tadaw, baranga si Kristo. Si Pablo daw ang nagadan sa krus para sa indo. Binunyagan daw kamo sa ngaran ni Pablo. Day ako sinugo ni Kristo tanganing magbunyag kundi maghulit kan marahay na bareta. Asin, maghulit bakong sa tataram nin mga madudonong na tao. Tatibaad, mahalian nin halaga ang kapangyarihan kan kagadanan ni Kristo sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susuki Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan madagog ni Jesus na sa iyo na bibilanggo, nagduman siya sa Galilea. Naghali siya sa Nazaret. Nag-erok sa Capernaum. Ang banwa na inina sa tampikan danaw nin Galilea, sa teritoryo nin Zabulon na si Neftali. Uli kay nina utoban sinabi ni Propeta Isaías, daga nin Zabulon na sindaga ni Neftali, inaagihan pasiring sa dagat, sa ibong kan Jordan, Galilea kan mga pagano. Ang mga nag-eerok sa kadikluman, makakailingin dakulang ilaw, ang liwanag, masirang sa mga nag-eerok sa madiklum na daga, nin kagadanan. Pon kay ito, naghulit na si Jesus. Ulay niya, magbakli na kamo, hulit haranina ang kahadayanin langit. Ka naglalakaw sa Jesus sa baybayon kandaro nin Galilea, nahiling niya ang magtugang na parasira. Si Simon na inaapod Pedro, as in si Andres, nagiit sa sindakan hikot sa tubig. Sinabihan niya sinda, sumunod kamo sa ko, as in gigibuhon ko kamong parasira nin mga tao. Binayaan ninda, tulos, an sa indang mga hikot, as in nagsunod kay Jesus. Sa oro inutan ay lingyan magtugang na Santiago at sinuwan mga akin si Bideo. Nasakayan sinda kay bansay ng ama, nagpapakarahay kan sa indang hikot. Inaapod man sindan ni Jesus, binayaan ninda tulos ang sakayan asin sa indang ama. Dangan nagsunod kay Jesus. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtukdo siya sa mga sinagoga asin naghulit kan maray na bareta, dapit kan kahadian ng Diyos. Binulong niyan gabos na may helang asin kamatian sa mga tao. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Na dangog niya atong mga basahon, nagpapagirumdom kan sa tuyang simbahan, kung natatay ni Minokna, kan sa tong kagurangnan. Kaya sa first reading, pigasabi na itong mga nakahiling kay Jesus sa may Galilea, danaw kang Galilea, itong pigaapod na lugar na Capernaum. Duman po si Jesus, nag-star, tapakali ba kaninda sa Ehipto, kan nagdulag na sinda, tapos nagadan na so ubot magadan, sa Herodes, nagbalik na sila sa Ehipto, duman ako taasin na sa Nazaret, alagad, iba ang pinasabong sa inda, no? Digdi sa Capernaum. Digdi, bigasabi na dakol na mga dayuhan o mga foreigners, kaya dakol subako pang mga Udiyo o dahil pa nagpa-practice kang Judaism, no? Iyo ang reliyon kang mga Udiyo. Kaya sa siring na background, nagpon-pon kagurangnan kan pagarubay kan maray na bareta. Fast forward, 2026, sa panahon niya to. Ano na ang nangyari kan pigarubay ang Marina Bareta? Ano daw? Pareho man ang reaksyon ta duman sa mga inapod? Siguro, kanina po ditong magtugang, two pairs of brothers, Peter and Andrew, John and James. Dahil magkarosin na nagseminaryo, tabig sabi ta, digdi nagpon sa mga padi. Pero nagtutugod o bagaan simbahan na everybody is called. Gabos kita pigaapod. Pigaapod sa buhay na banal, buhay na pigahanda kan kagurangnan, pagkatapos kang buhay digdi sa daga. We are being called to a life of love, of eternity, of fidelity, of honesty.
Yan ang buhay na inaapodan sa to. Sinulit na digdi sa kinaban, not all are honest, not all are happy, not all know God. Kaya, dakulaon na paglakbay o tigaapod ng adventure or discovery sa sarong tao na mamidbidan ining Diyos na piga-introduce ni Jesus. As in ang mga disipulos o apostoles na inarapod niya, iyo po sa naging katabang niya. They were not replacements of Jesus. They were the helpers of Jesus. Tangani pong mapunan ang sinasabing paghahadi kang Diyos. So, siring na inako, nagsabi ki yes ang mga disipulos to the calling of Jesus. Kita man baga, pighaapod sa nasabing buhay. No, rin nga, Father, anong nga, kailan nga pigapod? Pigapod po, kita binunyagan. Maski day ka mo nagsimbag sa pigapod kang padi, ang pag-ako kan pagtubod na Katoliko, pigsimbagan sa inyong mga magurang. Tinaawan ka mo, nin pangaran. Kung ano man na pangaran yan. Alagad, pigasabi na, gabos binunyagan kay Kristo, binyunyagan sa iyang pangaran, sa iyang pagkamot. Kaya kita pigaapod na Kristiyano. Pare-pareho ang ngaran ta actually. That's why we call each other brother and sister. Kahit na anong pangaran mo, kay Kristo ka manggiraray, binunyagaan. Kaya sa second reading, bigasabi, nagabos na siriplingan, mga intriga, kung ano-anong problema sa sarong community. Yan po baga, bunga kang kapabaw-abawan. Ang mga nasa loob community, dapat ding paabaw-abawan, parantay-pantay, everybody is a member. Siring man nakita gabos binunyagan, everybody man has his or her rights, obligation. Sometimes nahihiling sa nasa obligasyon, also rights. Dapat nga, binyagan man nga ako, maski nga day akong pangbayad, o kung ano-ano. Ta-member nga ako kang simbahan. Pero apoton ka daw. Nagtatao ka man daw sa kolekta. Nagtatao ka man daw sa pagsuporta sa simbahan. Tayo man po baga yan ang obligasyon ta to support the church. Kaya nga na kita nyaon sa komunidad na yan. Imagine community o sarong samahan ng mga tao na member, dahil man nag-contribute, mag-agadan po yan samahan na yan. So dahil ko man lang pigasabi ang financial na obligasyon niya to, kundi ito pong paghingawa na out of the community, may maluwas po na magiging misyonera. So, we're not just called to become priests or sisters o sisay paman na piga-attach ta sa otoridad kang simbahan. Kapos po, pagkabakita, sabi kang bunyag, nang ngunya na nabunyagan ka na, pailing ka na sa imong buhay, kan pagkamidid mo kay Kristo. Di man pwedeng istoryan ka na sa naman kay Kristo. Dapat mag-search ka man sa iya. Mag-google ka man kung sisay si Kristo. Tanganing an sa imong buhay, bako foreign o bako naiiba sa pagkamidbid kang simbahan. So all of us, individually,
are bound to study about Jesus. Kung si Jesus nag-introduce sa tukan sa iyang ama, di-introduce man iyan sa tuya ni Jesus sa lambang saro. Ta iba-iba man ang mga experience yata. Kaya dito pwedeng masabing black and white, arugay ni arugayan. Each one has a different story about Jesus. Kung paano niya nabinibidan sa Jesus, kung paano siya na-touch, kung paano taday na niya gustuhan. Kasi sometimes daw, ang pagkamidbid mo kay Jesus, nagdidepende daw sa pag-experience mo sa simbahan. Sometimes nga si Jesus nga nagsasabi, mahalin ang kapwa, patawado na nagkasala. Pero ngaya, so padi ngaya, wala ngaya ka stricto. Paano mo ngaya masasabing siya ang kasalid ni Kristo? So ang experience ang araw kaan. Pero, sabi nga, hindi naman po lahat ng pare ganon. So pwede man, mareklamo man na malang re-revoke ngayon, nagmimisa, kung ano-ano, nag-cellphone. Yung kaya ng mga Kristiyano, nabuot ngayang dapat magdangog sa sabi nga kang padi, ta nag-explain sa iyang homily. So kami kanya-kanyang mga ganon na reklamo, no? Pero it should not come to a certain point na we hate each other. Dapat, nag-uunawaan tayo, try to help one another, tanganing mas maging magayon so asosasyon o sa pag-iribahan. So, sayang naman siguro na yung na-form ni Jesus sa paagi kang 12 apostoles, mawara sana ito 2,000 years ago. Kasi ngunyan, kadakol na po baga ang mga threat, no? Mga patakot sa existence kang simbahan. Some are saying, hindi naman ngaya totoo, na araw ngaya kaini, pigasabi nga kang simbahan. Dapat ngaya lambang simbahan, separate o independent sa Roma, Santo Papa. Yan po so ginibo kang mga iglesia. Yan po so ginibo kang mga independent church or aglipay o kung ano pa man ng mga nahihiling to sa ngunyan, na they are not connected with the Pope, to the Pope, they are on their own. Kaya kung ano man ang pigigibon indang mga batas sa indang buhay, the Catholic Church or the Pope does not have something or anything to do with them, no? Yan po, nasa sa indana, no? Kasi may freedom of religion kita, may freedom of worship. Kung ano ang buot mo, ang gusto mo, bahala ka sa buhay mo. Pero kita na nag-aako kay Jesus sa paagi kang bunyag, may tungkoli na mag-ibo man kitang mga paagi, tanganing urog na makilala si Jesus. Sasabi ko baka kasubago, ang lambang saro may unique experience. Day pong kapareho. Anong malay ta, baka mamaya nakakausap nyo si Santa Maria, nakakausap nyo si Saint Joseph, si Jude Tadeus. O di ba sa maswerte nga ni kamuta nakakausap nyo ng ganon. Pero ang ibig sabihin, kung iguaman po na mga kaarog kayan, mga revelation, but sabihin, isi-share ta. Tayo man pwedeng on your own ka. Tangani, nakakabit baga kita sa Santo Papa. Whatever happens with us, individually, kay puha na nakakonect sa kahalili ni San Pedro, ang enot na Santo Papa. So, ang second reading ng sabi sa to na kay puhan, dahil naman nagpara divide ang simbahan by becoming cliques, no? So, mga sekta-sekta, mga saradit na grupo.
Dumangya kita kay Father, si aro ka na yung Father, ayaw abo ko nga sa aro ka ng simbahan. Kaya nagsashopping kita, di ba? Nagsashopping kang mas maray nga magtao kay homily, kung ang mga araw ka. Okay man, para namang problema. Kaya lang, sa pagpili mo, minsan nagkakaigawa kita kay mga kaipuan or mga basis of comparison na minsan bako man magayon, nagiging sa nakitang subjective or susog sa satuyang panlasa o taste. But religion is not like that, no? Kung abo pala natin na magsimba, okay lang. Tayo kitang dapat tubodon, di ko dapat na i-fulfill. That is part of our baptismal promises. So, ano po ang mensahe na pigtitrace tang origin ng simbahan, doon sa inapod na 12 apostoles. What happened to them when they followed Jesus? Garo apot man sa to, what happened to us when we were baptized? Nasunod ba natin ang pigsasabi sa pagbunyag? Na arog kay ni, arog kay yan, ang gagawin natin. Tanganing, pag nagdakula na kita, limbawa handa ng magagom, hindi ka na dapat na ipagkatikais. Dapat taraw mo na. Yung ibabaga sa to, sabi KBL na Catholics. Kasal, bunyag, libing. Yun lang po ang pag-atintakan misa. Natapanoon ang simbahan pag Christmas. Kasi yan yung mga Christmas Catholics. O kaya pag Kwaresma. Ito naman ay mga Kwaresma Catholics. Sabi, bagat Domingo dapat mag-attend? Bakit nagpipili lang tayo? Kaya, pag magreklamo ka sa kagurangnan, natangay, Lord, ay mo pigtatao sa pigagad ko. Sabi ni Jesus. Anong klase ka? Christmas o Kwaresma? Catholics. Kung inagad mo yan, bako man Kwaresma, di dahi ko itatao sa imo. Di ba? Ganun po. Di man kita pwede magpili-pili kasi iyan po sabi ng simbahan na tanganing ma-preserve sa unity, pagkasararo, kang mga nagsusunod kay Kristo, iwasan ang paghusga, iwasan ang pag-compare. Lahat naman ng pagpupare ay binayayaan ng Diyos. Dahil naman pwede pagsabihin, ay, ang pangit, ay, hindi marunong. We do not have the right to do that. Ninurita, pinili sila ng Diyos. Kung pinili man kita, dahil bininyagan kita sa ngaran ni Kristo, wala din tayong karapatan na husgan ang bawat isa. Because all of us, namotan kang Diyos. Sana sa pag-experience kang pagkamot na yan, ipadagos na po ang paglakaw sa dalaning kabanalan, sa pagtabang sa kapwa, sa pagtabang sa maski bagotang midbid, as in pagtabang na day nagahalat, din ano man na kondisyon o ano manin balik, ninulita, sabi baga, ang pinaglilingkuran mo sa simbahan, bako man si Father, bako man si Bishop, bako man si Cardinal, si Isay, si Jesus. Ang tinataon ni Jesus, aral daw sa to, di natin mababayaran. Kahit ibigay mo ang bilog mong deposit sa BDO, o bilog mong daga, hasinda, hindi mo mababayaran ang ginibo ni Jesus na pagsakripisyo sa krus. Alaga, dahil naman kita padipisilan na unawain ang ginibo yang pagdupa sa krus. Ninulita, every Mass we celebrate is that sacrifice. Di po yan na biglasabing garo pig-ulit sana. Di po pig-ulit. Ito mismo sa sacrifice ni Jesus. Ninulit ang layunin ni Jesus
maligtas kita gabos. Paano kung day na pig-offer so misa? Di day naman kaligtasan. Saro sa nang ginibo ni Jesus, pero every time we celebrate the Mass, we make that present among us who try to believe, who try to change our life, ninulit na mamatayan ta ang pagkamot ni Jesus. So, the next time, si Jesus magsabi sa to, kumusta na ang sa imong bunyag? Kumusta ng pag-yes mo? Ka nagsimbag ka sa pangapodan ko. Ano daw? Na gigibuta? O sa ngimot sa na iyan? O sa isip sa na? Kay puhan, lahat ng parte ng katawan, mula sa ulo, hanggang sa mga kamay, sa mga paa. Din ulit, pag madigri ka sa St. Jude, ginagamit mo ang paa. Pag nagbibigay ka sa kolekta, ginagamit mo ang kamay. Nagbabasa ka ng Biblia, ginagamit mo man ang kamay. Let's use all the things God has given us. Tanganing, kasabi ta sa kagurangnan. Lord, I'm following you. I'm giving everything to you. I'm using all the talents you've given me. Di mo man ako paglingawan kung ako maghali na digdi sa kinaban. So may naantok na. So yan po ang katanungan. Kung tinanggap ang bunyag, ano na po ang nangyari sa bunyag na yan? Kamu man sa nang makakasimbag ka. But, imploring the grace of God, di man po kita masasala siguro kung hindi ay tama nalilingawan sa araw-alaw na pagturog sa banggi, pagkagising sa umaga, nagpapangadji lamang kita. Tanganing, yaon pang Diyos sa satuya. Magtindogay, payag tang pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos, amang makakaman, kagibo kan langit asin kandaga. Kagabos na hihiling, sindi na hihiling, sindi sa rong kagurangnan sa Yesu Kristo, bugtong na akit kan Diyos. Asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangakit daili na lang, sarong sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawa, sinhuli sa satong nagiling siya halos sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, Kibirin Maria, asin na ni tao, pinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtisagkod sa kagadanan, asin nilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susuk sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, at sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtawo ng buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kay baka nama, asin kan Aki, sabay na sinasambi, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, and apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako ng pagkabuhay liwat min mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, ulit kay puhan na higos kita sa buhay kan pagtubod, asin sa pagutob kan misyon kan kagurangnan. Umibitangon yan sa Ama para sa grasya, asin kusog na makasimbag sa iyang pangapodan. Sibag sa labang kagadaan, kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan na inapod ni Jesus sa pagharubay kan sa iyang ebanghelyo sa gabos padagos na magin matinao sa pag-utob ninda kan misyon na ini ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na hobenes magtalubo sa papahalaga kan maghay na bageta asin magin pusuanon sa pagpalakop kan ebanghelyo ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an mga inapod na magsunod kay Kristo dayem nanggad mapagal asin magluyaan buot sa paghinguwa para sa saindang pagbagong buhay ipamibi niya to sa kagurang Kagurang ni nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang warasan kan Diyos nin kusog asin kaumayan ipamibi niya to sa kagurang Kagurang ni nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an sa tung mga gadan mag-ugma sa bangraw kan di man nagdadaing kasagkuran kay Kristo ipamibi niya to sa kagurang Kagurang ni nanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inapod mo kaming mag-ayon sa gibo nin pagtugdas kan sa imong kahadean. Dangaw ka kami na nagdudulot sa imo kan sa mga pangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kanyo Karistia. Magpamibi ka mga tugang, tanganing sa ko asin sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakaman. Ako man lugod kin kagurang na ng atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibi kami, kaugaying ako an sa mga atang na sa pagpabanal kay ni itugot mong maging kakaligtas para sa mo, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas mga puso. Initaas mina sa kagurang na. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana dahing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios, pinaraan niyan sa mga kasalan, sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya, ang agihan, pasiring sa buhay na dahing kasagkoran, sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niyan mga pinto ning kalangitan, kaya kaibakan kadakol-dakol na Angeles sin Santos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukom, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Palaranan minaditi sa ngaran kan kagurangan. Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Kagurang na ni kanagadan banal, borabo din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami,
pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man baka pamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa huyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubot. Pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagpod na ikahamagdato. Kaya kami ni nagrurumdom sa iyong pagkagadaan sin pagkabuhay liwat, nagludulot sa iyong makagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanigo mong mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asi nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, garamdama kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay Bakan Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, si Ringman, garamdama sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinagirumdom, pinapangadji sa misang ini, sinanggabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, ang gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay raskan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawas at pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos no kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yaon sa langit, kabanalon ang magtatungan, kaharian
patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kami natabangan sa iyong pagkahera, magindani nataling ka sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Kare pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkanigwa, siya mapatuninong, asin magkaborunyog, susug sa imong kabutan, kan mabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magturugan kay Kristo, magturugan sa sarong bunyag. Magpahayag kita, o magtaoning katuninungan sa lambang saro. Peace be with you. Peace. Mga tugang ayan sa kagurang sa Kristo, nag-aapod sa tuya, sa lambang saro, tanganing magrukyaw kan maray na bareta, sa paagi kan tataramon, asin sa tong mga gibo. Siyang kodero kan Diyos pagpapara, kan magasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan ba ko ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, Mga mauumayan. tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi
na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamiibig kita, Diyos na makakama, namimibig kami, warasan sa mo na kami nag-aako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay
Sa imong atang danay kaming magmuraway, yuli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Biblical Apostolate. Anatipo niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 46,749 pesos asin 35 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 5,145 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,138 pesos. Para po ini sa Hollywood. Siring man ngunya na aldaw magkakaigwa po nin pagbendisyon nin mga Biblia sa gabos na oras nin misa. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Duwang anonymous na tig 5,000, anonymous 2,600, anonymous 550, apat na anonymous na tig 500, PHSC family 1,000, Vandolph Basilonia 500, Diyos mabalos po. Siring po ka nabanggit na anunsyo. Suga pong mga Bible na nagdara po kamong yan, pwede po kamong magtigdi sa unahan for the blessing of your Bibles. Kung igwa. Diyan na. Pagbindisyon ng Biblia, Diyos na makakaman, kagibo kan langit sindaga. Bindisyon ni ining mga Biblia, tanganing ini makatabang sa indang pagpamibi. Sin may sabuhay sa imong mga tataramon sa pangaroal daw nindang gawi. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tinug na po kita sa oring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. likan mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, asin Santa Maria, inakang kaligtasan. Kamo asin sa inyo mga mahal sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang kan Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon.